Já, Lalli, Davíð, þinn ágæti aðstoðarþjálfari, hann spáði 60 mun en reyndar ekki alveg Búlgaríu við. Hvað klikkaði? Svona bara tvö góð lið að keppa, fannst mér. Þannig að bara sigur, þeir voru náttúrulega svona leið að mestmjöldum í að leiknum, en við gáttum alveg unnið þennan leik, fannst mér. Það var kannski ekki eitthvað eitt sem klikkaði, strákarnir voru alveg að berjast og gera sitt besta og bara stundum bara, þú veist, þetta leið upp ekki eitthvað fólagið, þetta var ekki eitthvað eitt. Bakverðinni þeirra fóru stundum svolítið illa með okkur, en á móti þá bara fannst mér sókninni okkur ganga mjög vel og við vorum að hitta vel og strákarnir að deila boltunum og þetta var bara einn af þessum dögum, allt þeirra megin, en strákarnir voru bara standa sig vel. Engi bilbugur að þér heyri ég og hvernig ná að leggja upp svona lokaleikinn? Við fyrir bara að skoðum mótherjana núna og hérna það stuttu tími, ég held að við spilum 1 og 1.30 á morgun og hérna En mér finnst gott að heyra hvað þú ert ánægð með liðið Já, bara, við vorum að spila móti mjög góðu liði og örugglega bara eina betri liðunum í keppninni Við vorum bara óhöfnir að vinna ekki Belgíu sínum við riðli, annars verður þeir örugglega undanúrslitum og ef þeir væri kannski með eitt góðan stóran, þá var þetta mjög erfitt lið en hérna, þeir spila góðan körfubolta og þetta gott sóknali Við fengum svona aðeins að kenna því og ég meina, strákarnir voru að standa sig samt mjög vel Ég meina, ég ekki gera ekki ráð fyrir að þeir séu fullkomnir í körfubolta, þeir eru hérna til að læra og þetta bara góð skóli fyrir Erðu, bara fín lokaorð hjá þér og bara áfram Ísland ekki satt? Jú, áfram Ísland.